So, dear friends, now we are going to discuss the halides of phosphorus. Phosphorus or halides bilakor bishoye alochona koribole jam. So, there are mainly two types of halides. Two types mane ki duta formula. Duta tomalokor belek belek formula tomalokor halides thake. Eta ase tomalokor ki trihalide. আৰু আনটো হৈছে কি তোমালোকৰ পেণ্টা হেলাইড চ' ট্ৰাই হেলাইডত তোমালোকৰ তিনিটা হেলজন থাকিব উইথ ফছফৰাছ আৰু পেণ্টা হেলাইডত তোমালোকৰ কেইটা থাকিব পাঁচটা হেলজন থাকিব উইথ ফছফৰাছ ঠিক আছে চ' ৱেন ইট ইজ ট্ৰাই হেলাইড দেন দ্য হেলজন ইজ এক্স ইকুৱেলছ টু তোমাৰ ফ্লৰিন ক্লৰিন ব্ৰমিন আয়'ডিন এণ্ড ৱেন ইট ইজ পেণ্টা হেলাইড দেন দ্য হেলজন ইজ ফ্লৰিন ক্লৰিন এণ্ড ব্ৰমিন অলৰাইট So, iodine does not form pentahalide with phosphorus. তোমালোকে ক'ব পাৰিবানে কিয় আয়োডিনে পেণ্টাহেলাইড ফৰ্ম নকৰে যদি তোমালোকে পাৰা কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাবা অৰ তোমালোকে ক্লিক কৰিবা এনচাৰ পোষ্ট কৰিবা ইন মাই মানে ফেচবুক পেজ চ' আই এম অলছ' এভেইলেবল ইন ফেচবুক অলৰাইট চ' দেয়াৰ তোমালোকে ক্লিক কৰিব পাৰা এনচাৰখিনি হেৰি কৰিব পাৰিবা পোষ্ট কৰিব পাৰিবা আৰু দৰকাৰ হ'লে তোমালোকৰ কোনোবা এজন ইনিচিয়েটিভ লৈ এটা ফেচবুক গ্ৰুপ খুলিব পাৰা অলৰাইট এনিৱে চ' দিছ ইজ তোমালোকৰ হোমৱৰ্ক দি দিছোঁ এটা হোমৱৰ্ক দিছোঁ তোমালোকে নিজৰ পাষ্টৰ নলেজ আমি ইতিমধ্যে আলোচনা কৰিছিলোঁ যদি তোমালোকে পাষ্টৰ লেকচাৰখিনি ভালকৈ শুনিছিলা ক্লাছখিনি ভালকৈ মানে চাইছিলা দেন নিশ্চয় তোমালোকে এনচাৰ দিব পাৰিবা Why Pi5 is not formed? Pi5 is not formed. Why? Pi5 কিয় প্ৰলেচন নহয় এইটো এনচাৰটো তোমালোকে দিবলৈ যত্ন কৰিবা অলৰাইট ওৱান মৰ থিং তোমালোকৰ কম সময়ত গোটেই টপিকটো মানে কভাৰ কৰিব বিচৰা হৈছে সেইকাৰণে গোটেই বৰ্ডখন তোমালোকৰ কি হৈছে লেপা থেপা হৈ আছে অলপ চিকটা হ'বলগীয়া হৈছে বৰ্ডখনৰ স্পেচক লৈ পেলাই বাট ডোণ্ট মাইণ্ড তোমালোকে এটা স্ক্ৰীনশ্বট ৰাখি থৈ দিয়া পৰীক্ষাৰ সময়ত তোমালোকৰ ইয়াত কুইক ৰিভিজনৰ কাৰণে এইটো কামত আহিব আৰু মই এট প্ৰেজেণ্ট ইয়াৰ একোটা ৰিয়েকশ্যন বা এটা এটা টপিক তোমালোকৰ ওচৰত ক্লিয়াৰলি উইদাউট এনি কনফিউজন তোমালোকৰ ওচৰত ডিছকাছ কৰিবলৈ গৈ আছোঁ ডোণ্ট ৱৰি অৰ মানে ডোণ্ট বি ফিয়াৰ অ'কে চ' হোৱাট ইজ দিছ বুলি তোমালোকে একো মানে ভয়চয় নকৰিবা জাষ্ট বি উইথ মি অলৰাইট চ' ইয়াতে আমি গম পালোঁ যে পেণ্টাহেলাইড ইজ নট ফৰ্ম বাই আয়োডিন চ' হোৱাই নট ফৰ্ম তোমালোকৰ এইটো হোমৱৰ্ক দিয়া হৈছে তোমালোকে নিজেই এইটো এনচাৰটো দিবলৈ যত্ন কৰিবা অলৰাইট চ' হোৱাই Pi5 ইজ নট ফৰ্ম হোৱাইল Pi3 ইজ ফৰ্ম এনচাৰ দিবলৈ যত্ন কৰিবা আৰু যদি যদি কিবা প্ৰব্লেম হয় মোক জনাবা এনিৱে দেন হিয়াৰ প্ৰিপেৰেশ্যন চাওঁ আমি চ' প্ৰিপেৰেশ্যন তোমালোকৰ কি হৈছে এইটো ৰিয়েকশ্যন তোমালোকৰ আহে 2 মাৰ্কছৰ কুৱেশ্যন লৈ পেলাই এই ৰিয়েকশ্যনটো তোমালোকৰ আহে খালী ঠাইবোৰ কৰিবলৈ আহে বা তোমালোকৰ মানে বেলেগ মানে কিবা এটা মানে প্ৰকাৰে আহে আৰু যে ৱেন ফছফৰাছ ৰিয়েক্টছ উইথ থায়ামিন ক্লৰাইড চ' হোৱাট হেপেনছ ৰাইট ডাউন দ্য ৰিয়েকশ্যন এনেকুৱা ধৰণৰ তোমালোকৰ কুৱেশ্যন আগতে আহিছে এনিৱে So this when phosphorus reacts with thionyl chloride, okay? So this phosphorus is white phosphorus in both the cases. It is white phosphorus, reacts with thionyl chloride, then is formed phosphorus trichloride, sulfur dioxide, NaCl2. So mind it. Again, when phosphorus reacts, that is white phosphorus reacts with chlorine, যেতিয়া আমি লেবৰেটৰীত ইন আৱাৰ লেবৰেটৰী চ' দিছ ইজ তোমালোকৰ লেবৰেটৰী প্ৰিপেৰেশ্যন বুলি কয় তোমালোকে এইটো লিখিব ৰাখিব পাৰা চ' দিছ ইজ ইয়াৰ লেবৰেটৰী প্ৰিপেৰেশ্যন লেবৰেটৰীত যেতিয়া তুমি হোৱাইট ফছফৰাছৰ মাজেৰে বা তাৰ ওপৰেৰে তুমি ক্লৰিন গেছ পাছ কৰিবা দেন অলছ' দেয়াৰ উইল বি ফৰ্মেশ্যন অফ ফছফৰাছ ট্ৰাইক্লৰাইড অ'কে এণ্ড ফছফৰাছ ট্ৰাইক্লৰাইড ইজ বি লিকুইড চ' হিয়াৰ অলছ' ইউ কেন ৰাইট ওৱান স্মল এল টু নোট ইট এজ লিকুইড অলৰাইট দেন ষ্ট্ৰাকচাৰ চ' ফছফৰাছ ট্ৰাইক্লৰাইড অৰ ট্ৰাইহেলাইড অফ ফছফৰাছ অ'কে ট্ৰাইহেলাইড অফ ফছফৰাছ চ' উই আৰ ডিছকাছিং ট্ৰাইহেলাইড অ'কে চ' ইয়াত তোমালোকে আৰু এটা হেৰি দিব পাৰা না উই আৰ ডিছকাছিং এবাউট ট্ৰাইহেলাইড ফছফৰাছ ট্ৰাইহেলাইড PH3 আমি আৰু এটা হেৰি তোমালোকে লগাই দিব পাৰা হা চ' আউট অফ PH3 এণ্ড PX5 উই আৰ ডিছকাছিং ৰাইট নাও হোৱাট PX3 ফছফৰাছ ট্ৰাইহেলাইড আমি আলোচনা কৰি আছোঁ অলৰাইট দেন
If we examine or we, if we observe the structure, then its structure is similar to ammonia. Similar to ammonia, that is NH3, or similar to phosphine, that is PH3. So why it is similar? Because to work as well, yet no case at a lone pair electron assay, or no case at Tinidal, Bandonia, three numbers of bones and one lone pair, three numbers of bones and one lone pair. All right. So the structure of phosphorus trichloride is similar to that of phosphorus trihydride ba kono ki bol para phosphine bol para. So now here there is one thing to be noted, tumaloke eta kotha tumaloke janibo lagibo, but there may be question je why the bone angle of phosphorus trichloride is bigger than that of phosphorus trihydride or phosphine. Why? So here you see the bone angle in PH3, the HPH bone angle in PH3, HPH bone angle is what? 93.6 degree or around 93 degree, alright. But in this case here you see the bone angle of chlorine, phosphorus and chlorine is nearly 100 degree or what? 100 degree, alright. So why is this difference? So here I have written this hydrogen. So in place of this hydrogen, here it should be chlorine. It is tomar ki hobo lage to chlorine hobo lage, thik ache. So this is your PCl3, this is your PH3. Now what is the reason behind this difference? All right, so tomar ke all of khomar kane just think this and find out the answer. So answer to budhi paisa ne, answer to tomar ke olop parisa ne. The answer is simple, ami olop solop alochona korechilu. So here you see, here hydrogen is there with phosphorus and here chlorine is there with phosphorus. So definitely chlorine is bigger in size than hydrogen. Therefore tumalokor ki hobo yak tumalokor steric hindrance hobo, chlorine duta tumalokor beshi usorle sapi nahibo jiman usorle tumalokor ki hobo hydrogen keta sapi ahibo. All right, so chlorine keta atori thekibole jotno koribo because of steric hindrance, because of their big size, okay, or bigger size than that of hydrogen. Therefore the bone angle will be greater than 93.6 degree, or it is 100 degree, or it is bigger than what? Tomar phosphorus hydrogen, phosphorus hydrogen bone angle. All right, again the bone length is also in case of PCl is greater or bigger than that of what? PH. So why is this? Because you see the phosphorus, one point is that chlorine is bigger than hydrogen, therefore it will or here the tendency thakibo to stay away from phosphorus. So second point is that chlorine is more electronegative than hydrogen, therefore bonding electron pair will be towards chlorine more. Hey karane yar majo tumalokor ki hobo bonding electron pair to yar phale beshi koi ahibo ar yar phale beshi koi jabo, hey karane tumalokor ki hobo yar bond length dal olop tumar ki hobo dighol hobo, olop longer hobo than this phosphorus hydrogen bond length. All right, so it is 142 picometer, this is around 204 picometer, thik ache. So let us discuss the physical properties, so till then, so let me erase this blackboard. So let us discuss the physical properties of phosphorus trihalide. So the first one is that it is a colorless liquid. Here kono tomalokor rong nai, it is colorless. The second point, it is tomalokor pungent smell. Here tomalokor nak jorai jwa tomalokor ki ase gundho ase. And its boiling point is 347 Kelvin, while its freezing point is what? 161 Kelvin. So these are the mainly tomalokor points to be noted in case of physical properties of phosphorus trihalide. Then let us discuss the chemical properties of phosphorus trihalide. So first of all, it reacts vigorously with water to form H3PO3 plus HCl. All right. Then it reacts with sulfuric acid to form HSO3Cl. That is chlorosulfonic acid plus sulfur dioxide. So then it reacts with chlorine, oxygen, and sulfur to form. So students, now we see that phosphorus trichloride acts as a reducing agent. So how it acts as a reducing agent? That when it reacts with SOCl3, I think this should be SOCl2. I think this should be acetyl chloride.
So when it reacts with thiamine chloride SOCl2, then it reacts to it forms POCl3 plus PCl5 plus PSCl3. All right. So here you see phosphorus is oxidation state. Huh? Its oxidation state is what? -3. So what will be its oxidation state here? So -2 and -3. Here it is what? +5. Huh? It is here +5. So here also it is here +5. Okay. Okay. So here it is +3, not a -3, it is a +3. Okay. Then here you see PSCl3. So here tomorrow dekha paisa +3 product of our yat ki hoise, tomorrow +5 hoise. Alright, so here also it is +5. So phosphorus yat tomorrow ki sabe kaam kori se, nije oxidize hoise, mane amal ki ki kori se, reduce kori se. Therefore it acts as a reducing agent. Alright. Then reaction is Grignard reaction. So Grignard reaction to logot tomorrow jeta phosphorus trichloride reaction koribo, eta tomorrow ki koribo, trialkyl phosphine ba ki triaryl phosphine. Eta tomorrow frequently in your organic chemistry tumi ya pai thakiba, frequently tumi ya pai thakiba. Okay, trialkyl jodi tomorrow r tomorrow ki ho pare alkyl hobo pare. Alkyl হব পাৰে বা তোমাৰ কি হব পাৰে এৰাইল হব পাৰে ওকে এৰাইল হব পাৰে এলনিস বা বেনজিন হব পাৰে বেনজিন ৰ নিচিনা হব পাৰে ঠিক আছে এলকাইল দেন ইউ সি ওকে দেৰ ইজ ওৱান থিং হিয়াৰ ইউ সি এক্স ইজ ইকুৱেল টু অৰ এক্স মে বি তোমালোকৰ কি হব পাৰে ইয়াতে তোমালোকৰ ক্লোৰিন ব্ৰমিন আয়োডিন হব পাৰে হা এক্স ইজ ইকুৱেল টু ইন জেনেৰেল ক্লোৰিন ব্ৰমিন আয়োডিন হব পাৰে. So here it is Cl3, therefore we write down this at as Cl. Then the reaction will be balanced. Okay, thik ase. So how this reaction will be balanced? Here it is Pr3. So for R, here you place 3, then it becomes 3R, it is also Pr3. Then here you see Pr3, then this is MgCl2. So here you add, here you give 3 MgCl. Okay, so reaction is balanced now. Okay, now axon of finely divided metal. So here remind one thing. So why this word finely is used? তোমালোকৰ ফাইনলি শব্দটো কি ব্যৱহাৰ কৰা হ'ল মানে মিহি মিহি মেটেলছৰ তোমালোকৰ গুৰিবিলাক কি হ'ব লাগে মিহি মিহি হ'ব লাগে কাৰণ আমি জানো আৰু আমি পাম যেতিয়া আমি এডজৰ্পশ্যন নামৰ চেপ্টাৰটো পঢ়িম তেতিয়া আমি পামো যে তোমালোকৰ কি হয় যিবিলাক কেটালিষ্ট থাকে সেইবিলাক যদি তোমালোকৰ মানে ফাইনলি ডিভাইডেড হয় সিহঁতৰ তোমালোকৰ চাৰ্ফেচ এৰিয়া বেছি হয় আৰু ৰিয়েকশ্যন মানে তেতিয়া বেছি মানে এফিচিয়েণ্ট সিহঁতি কেটালিষ্ট হিচাপে কাম কৰিব পাৰে. অ'কে, so here you see, so sodium jetiar mokor PCl3 logot tumi heat diba, but there is mane heat is required. Sodium plus PCl3 will give you sodium phosphide plus sodium chloride. And here you see, when silver reacts with PCl3 and heated, it reacts silver chloride and P4. Okay, and P4, that is solid. It is solid. It is tumalke swa যে আমাক যে তোমালোকৰ এক্সামত ঠগিব পাৰে এক্সামিনাৰে যে এনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যনবিলাকে ঠগিব পাৰে. এতিয়া তোমালোকে চোৱা, ছডিয়াম মেটেল চিলভাৰ মেটেল এণ্ড বোথ ৰিয়েক্টছ উইথ PCl3, ওৱান গিভছ ছডিয়াম ফছফাইড এণ্ড ছডিয়াম ক্লৰাইড এণ্ড আনাদাৰ গিভছ চিলভাৰ ক্লৰাইড এণ্ড ফছফৰাছ P4 ইউনিট. ঠিক আছে, চ' এইটো এনেকুৱা ধৰণৰ কনফিউজিং ৰিয়েকশ্যনবিলাক মনত ৰাখিবা, ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, যিকোনো মুহূৰ্তত তোমালোকৰ 2 মাৰ্কছ 3 মাৰ্কছৰ কাৰণে এক্সামত দি দিব পাৰে. এনিৱে, চ' ছেকেণ্ড আছে তোমালোকৰ কি, নেক্সট আছে আমাৰ ইউজেচ. চ' এইটো এটা ইম্পৰ্টেণ্ট কেমিকেল ৰিয়েজেণ্ট ইন ইয়'ৰ অৰ্গেনিক কেমেষ্ট্ৰি. যেতিয়া অৰ্গেনিক কেমেষ্ট্ৰি তোমালোকে হেলো এলকেন হেৰো এৰিন পঢ়িবা, তাতেই তোমালোকে পাবা যে হেলো এলকেন প্ৰিপেৰেশ্যনৰ কাৰণে ইয়াক তোমালোকৰ ৰিয়েজেণ্ট হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰা হয় PCl3. আকৌ তোমালোকৰ আৰু ৰিয়েজেণ্ট কিছুমান আছে, বেনজিন সালফোনিল ক্লোৰাইড, দেট ইজ অলছো ইম্পৰ্টেণ্ট ৰিয়েজেণ্ট. আৰু ইয়াৰ এটা স্পেচিফিক নেম আছে, বেনজিন সালফোনিল ক্লোৰাইড. তোমালোকে চাবাচোন, তোমালোকে ইয়াৰ নেমটো বিচাৰি চাবাচোন. চ' হোৱাট ইজ ইজ নেম, বেনজিন সালফোনিল ক্লোৰাইড. দেন দিছ কাইণ্ড অফ ৰিয়েজেণ্টবিলাক তোমালোকৰ কি ফছফৰাছ ট্ৰাইক্লোৰাইডৰ সহায়ত তোমালোকে কি কৰা হয় প্ৰিপেৰেশ্যন কৰা হয়, প্ৰস্তুত কৰা হয়। আৰু অলপ আগতে আমি যেতিয়া পঢ়ি আছিলোঁ প্ৰথমকেইটা কেমিকেলছ প্ৰপাৰ্টি, তোমালোকৰ নামকেইটা কোৱাৰ আগতেই কমপ্লিটলি তোমালোকৰ ভিডিঅ' পজ হৈ গৈছিলে, চ' ইউ কেন নোট ডাউন দ্য নেমছ। চ' হিয়াৰ ইট ইজ ৱাট HTPO3, ইট ইজ ফছফৰাছ এচিড,
Here is SOTCl, chlorosulfonic acid, and here is POT, metaphosphoric acid, and here it is POClT, phosphorus oxychloride, and here it is PSClT, thiophosphoryl chloride. So, to make a pipe opera, my board speed. যাবলৈ যত্ন কৰি আছো দিছ ইজ অনলি বিকজ অফ দ্য প্ৰব্লেম ৰিলেটেড টু মাই কেমেৰা ৰেকৰ্ডিং অলৰাইট চ' থেংক ইউ ভেৰি মাছ ফৰ ৱাচিং দিছ ভিডিঅ' চি ইউ চুন